Selamat datang podcast series Kisah di Sebalik Jubah Alumni Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan dari program Perancangan dan Pengurusan Pembangunan. Kita hari ini menjemput Dr. Biman Wong selaku pensyarah serta alumni lah untuk kos kita ini yaitu Development Planning and Management. So, Doktor, boleh Doktor perkenalkan diri Doktor kah? Oke, terima kasih Evan. Nama saya Biman Wong. Saya berasal dari Pulau Pinang. Tahun masuk ke Unimas, ke program ini pada tahun 2002. Konvo pada tahun 2005. Sekarang bekerja sebagai seorang pensyarah kanan di program perancangan dan pengurusan pembangunan Unimas. Di semasa dokter dulu belajar di program ini dulu di Unimas, boleh dokter kongsikan apa momen yang dokter ingat pada hari-hari awal dokter tu masuk ke FSSK Unimas kepada kos Development Planning and Management ini. Saya nak kongsikan dua perkara. Satu adalah hari pertama. Hari pertama saya sampai. Saya gunakan bas Unimas sampai ke kampus Unimas. Masa itu masih pakai kampus lama, kampus Timur. So, pada masa masuk ke kampus itu, saya nampak rumah ataupun chalet. Chalet yang dilengkapi dengan aircon. So, saya tertanya-tanya, wow, yang hostel kah, college kah, di Unimas ini ada aircon. And then rupa-rupanya yang chalet ini untuk fellow hostel ataupun pengetua hostel. And yang kedua itu adalah hari pertama semasa berjumpa dengan pensyarah, hari bersama program. So, masa itu baru-baru masuk, and then ada kami orang jumpa dengan pensyarah program, and ada seorang pensyarah itu dia tanya, siapa itu Biman Wong? So masa itu memang saya terkejut sebab nama disebut hari pertama. Rupa-rupanya lepas itu dia kata, we are expecting you to lead the class. So saya pun terkejut. Saya datang nak jadi pelajar biasa saja. Tiba-tiba suruh saya lead the class. Rupa-rupanya dia tahu latar belakang saya, terutamanya diploma saya, sebab dulu saya diploma ukur bahan. So dia kata dengan pengalaman diploma itu mungkin boleh lead the class lah dari segi akademika, dari segi di luar akademika dan sebagainya. So memang kedua-dua itulah pengalaman yang saya ingat sampai hari ini. Tu pensyarah dokter dulu cakap lead the class maksudnya dokter tu jadi wakil untuk first year kah? Saya tak nak jadi wakil masa itu, tapi secara I also don't know, secara naturally good saya jadi wakil. Sebab masa itu saya pelajar yang paling tua dalam kelas saya, dalam program itu. Sebab saya diploma kan, so lulusan diploma. So umur saya pada masa itu kalau tak silap saya 3 tahun lebih tua daripada rakan-rakan saya. So secara yalah naturally lah jadi ketua pada tahun 1. And then pada tahun 2 ke tahun 3 dipilih menjadi pengurusi untuk klub program perancangan dan pengurusan pembangunan. So ya, saya pernah jadi pengurusi juga untuk klub. Oh, dulu nama klub ini apalah waktu zaman dokter? Memang Klub, nama klub memang klub program lah. Klub program oh, perancangan dan pengurusan pembangunan. belum yang UPP semua tu lah. Belum. Yang itu semua kamu orang yang create. Uh, Wah paham memang nasiblah sudah bertukar nama. So
Semasa dokter menjalankan kuliah 3 tahun waktu dokter belajar di sini, adakah terdapat projek, tugasan, aktiviti lapangan atau peristiwa yang suka dilupakan di sepanjang perjalanan pengajian dokter yang benar-benar mengubah cara dokter melihat dunia dulu? Gagasan dengan projek masa itu bagi saya okey saja, tak mencabar sangat ataupun mengubah cara saya deal with the project ke, deal with the world ke. Yang bagi saya yang sangat susah itu semasa saya buat sijil dengan diploma di Politeknik dulu. Itulah tugasan yang sangat-sangat mencabar. Setiap tugasan itu, setiap subjek ada tugasan. Tugasan itu memerlukan kami orang keluar, cari data untuk jumpa dengan kontraktor, jumpa dengan konsultan, arkitek dan sebagainya. So, bila saya masuk ke Unimas, masuk ke program ini, bila membuat tugasan kan, saya rasa masa itulah saya rasa senang sangat. Sebab kebanyakan tugasan, terutamanya tugasan tahun 1, lebih kepada desktop studies, bergantung kepada secondary data. Tak sama macam dulu masa diploma dengan sijil. So, masa itu saya rasa okey. Tapi semasa masuk ke tahun yang kedua dengan ketiga itu lebih mencabarlah sebab itu memerlukan kami orang keluar dan jumpa dengan community, interview, collect data dan sebagainya. Maksudnya waktu dokter masuk first year tu hanya bergantung untuk cari dari maklumat dari buku sajalah ataupun internet kah kalau zaman dulu ada. Zaman dulu internet Kalau lah, internet ada tapi kami orang tak ada wifi, tak ada wireless internet connection. So ada pun oh, perlu pergi ke KAIS. Masa itu panggil KAIS Library. Sekarang sudah panggil Petari. Kami kena pergi ke KAIS untuk menggunakan desktop untuk connect to the internet. oh, So kalau copy and paste itu memang jarang berlaku lah masa itu. Jarang berlaku sebab apa yang kami bergantung adalah daripada buku, daripada library, perpustakaan. dokter. Memang dulu itulah perlu memahami buku tu dulu sebelum nak terapkan dalam assignment tu. Semasa dokter menjalani kuliah dokter ni, siapa lecturer ataupun pensyarah yang dokter sangat yang memberi inspirasi lah terhadap dokter, yang memberi inspiration selama 3 tahun dokter kuliah di Unimas? Okey. Hampir setiap pensyarah yang mengajar saya memberi inspirasi dari segi bentuk yang berlainan. Di sini saya nak menekankan ataupun fokus kepada beberapa orang pensyarah. Yang pertama sekali Profesor Dr. Gabriel Tonga. Beliau sekarang berada di Institute of Biodiversity and Environmental Conservation di Unimas. Dulu beliau bekerja sebagai pensyarah di program kita di Unimas FSS. So dialah hari pertama yang dia tanya siapa Biman Wong. Sebab dia bagi tahu saya masa saya apply dulu ke program ini sebab saya gunakan diploma saya dalam ukur bahan. So apply ke program ini yang Fakulti Sains Sosial ini secara umumnya macam tak berapa sesuai. Tapi beliau yang membantu dan fight untuk saya supaya saya dapat diterima ke dalam program ini dan juga Unimas. Walaupun saya tidak kenal beliau tidak kenal saya sebelum ini, tapi usaha ataupun bantuan yang diberi itu saya ingat sampai hari ini. Sebab tanpa beliau, tanpa saya hari ini. Orang yang kedua, Profesor Madya Dr. Ahmad Niza Yaakob.
Masa itu beliau adalah timbalan dekan di FSS. Oh, Beliau pensyarah program politik. So beliau banyak memberi peluang kepada saya untuk mewakili FSS dengan UNIMAS untuk menghadiri persidangan khusus, workshop dan sebagainya, terutamanya di Semenanjung Malaysia. So memang tiket semua itu sponsor dan saya diberi peluang. Yang orang ketiga itu Dr. Haslina Hashim. Semasa saya nak membuat permohonan untuk menjadi tutor di FSS UNIMAS, saya meminta beliau untuk membeli borang untuk saya. Sebab masa itu tak ada online form. So, beliau tolong saya membeli borang dari UNIMAS, lepas tu hantar ke Penang bagi saya, supaya saya ada peluang untuk mengisi borang itu. Yang terakhir sekali, Profesor Dr. Abdul Muttalib Abdullah. nah, Masa itu beliau adalah dekan di Fakulti Sains Sosial. Beliau juga masa itu beliau jugalah yang recruit saya. Semasa interview, I believe that semasa membuat keputusan itu beliau yang meluluskan application saya untuk mengambil saya sebagai tutor di FSS. So keempat-empat insan inilah yang saya ingat dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada mereka. oh, memang banyaklah lecturer di antara empat tuh. Lebih yang Dr. Gabriel tuh pun saya ada kenal juga. Dia sekarang pun masih terlibat dengan program master tuh kan, environmental planning. Ya, SLUS beliau masih sekarang di IBEC lah. Memang Ya. dia terlibat dalam SLUS Master Program. Hmm, dia masih ada kontak lagi lah dengan EPSSK, cuma dari jauh punya. Ya, so kalau kita ada peluang, bolehlah kita kongsi lagi. So itu sajalah. Boleh saya dokter. Oke. Terima kasih dokter.